Sôn am swyddi. Rôl Saer Coed. Dyma Harry Jones, ac mae'n Saer Coed. Mae Harry'n gweithio i Wilmot Dixon sy'n gwmni adeiladu mawr. Mae Harry'n mynd i ddangos ambell beth i chi mae'n gwneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith, felly bant ar cart. Mae Harry yn defnyddio llifiau trydon, morthwylion ac offer arall i dorri, siapio ac uno pren. Bydd e hefyd yn defnyddio pleinau a chynion, tyrnsgriwiau a thapiau mesur. Mae rhai seiri coed fel Harry yn gweithio ar safle. Mae gosod drysau a fframiau'n rhan o'i swydd. Mae rhaid iddo fesur y ffram y drws i wneud yn siŵr y bydd y drws yn ffitio. Gall seiri coed eraill weithio mewn gweithdai lle maen nhw'n gwneud drysau, fframiau, ffenestri a thrawstiau to. Mae Harry yn siarad â chydweithiwr ynglyn â'r swydd. Rydych chi'n defnyddio offer peryglus yn y swydd hon. I gadw'n ddiogel, rhaid i chi wisgo dillad diogelu arbennig. Nid llifo a tharo yw'r cyfan serch hynny. Rhaid i Harry astudio lluniadau a gweithio allan faint o bren sydd angen arno ar gyfer bob darn o waith. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio gyda'ch dwylo, cyfrif a mesur, dilyn rheolau iechyd a diogelwch. Rhaid i chi hefyd fod yn heini a chryf, yn gallu gweithio ar uchder a gweithio ar eich pen eich hun neu fel rhan o dîm. Mae Harry'n hoffi ei swydd am fod yn mwynhau gweithio gyda'i ddwylo, gan ddangos i gydweithwyr newydd sut i wneud pethau a gweld gwaith wedi'i gwblhau i'r safon uchaf. Os hoffwch chi drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.llw.cymru. E-bostiwch ni ar post at gyrfacymru.llw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol, ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn. Noddir gan Lywodraeth Cymru.